uburenganzira bwose, ibintu byose twemerewe, Yesu ashimwe, tubihabwe nta kivuyemo. Imana iguha ibyawe, nanjye ntibyanje. Tera haleluya. Narivuze ngo haleluya. Ndasenga basubiranemo ikintu cyose cyawe batwawe, nimba atarageze mu nda turakubita kivemo. Tera haleluya. Subira haleluya. Urugo rwawe ruragaruka, abana bawe baragaruka, ubutunzi bwawe buragaruka, agaciro kawe karagaruka. Tera haleluya. Mugatondo abantu twabanye muri burake, Yesu ashimwe cyane. Nababwiye ngo hari n'abagabo batwawe uburenganzira bwabo, sibyo? Batagira uburenganzira. Yesu ashimwe. Abo bagabo naba. Haleluya. Haleluya. Tera haleluya. Bari bintu umuntu ufite uburenganzira ni byinshi. Hari igihe Satani akunyaga umugisha wose. Yesu ashimwe cyane. Ugasigara umugabo ugaburirwa n'umugore. Kandi umugabo akaba ari wakugaburira, akaba ari wakwambika, kandi nta n'isoni ufise, ugashika kubaza ko byahiye. Ibyo bintu rero turagomba kubyanga mu izina rya Yesu. Umuntu wese ahagare mu burenganzira bwiwe. Mwanyumvise? Tera haleluya. Kubera kugaburiye rimwe kagaragara ngo nawe urengura umugabo, kandi ababivuze bikwiye kwera. Ndagomba dusenge. Turagomba guhagara mu burenganzira Imana yaha abakozi b'Imana. Ndagomba ndakubwira uburenganzira dufise, nawe urafise uburenganzira bwo kurekeramo ibyawe. Tera haleluya. Kandi uko nyene wabyizeye bikuwera, uko nyene na kimwe kivuyemo. Nanjye ndagiye gukoresha ubutwari Imana yampaye. Turagiye gutegeka buri kintu cyose Satani yageze ubuzima bwawe kiraza kugaruka. Tera haleluya. Subira haleluya. Ongera haleluya. Tera haleluya. Yo! Amen. Amen. Wengi animurasuzugurwa ngo murabe na bigayisi. Yesu ashimwe. Bakagukengera ngo urabe. Bane tugirire neza. Hari igihe rero abarozi badukengera, hamwe bagatuma inyoni, ahandi bagatuma iki, ahandi Bane tugirire neza. Wabika impuzu ugasanga bayitwaye, ntumenye ingene yagiye. Bane dufashe cyane. Wabika amafaranga ugasanga ntayo. Bane tugirire neza. Wadandaza aho kuduga ukamanuka, vuga ngo ibyo bintu bihere. Watwara inda zikavayo, vuga ngo ibyo bintu bihagarare. Ihagarare. Tera haleluya. Amen. Ejo nababwiye umuntu yasize yugaye iduka ryiwe, ariko buke yagiye kugurura atasanga amazira ntoki yayandi yaciye. Najya gusenga, hanyuma ubu naho bati ubu naho nasanze y'amazi n'umunyaho sinizeye ingene byagenze, ariko hari imbaraga z'Imana. Tera haleluya. Subira haleluya. Uko byogenda kose badoca hasi duce hejuru, bace hejuru duce hasi, tuzokomanako. Tera haleluya. Yo haleluya. Ongera haleluya. Subira haleluya. Nikumva hari abandi Imana ihaye ubuzima, nikumva hari abandi Imana ikabaye, nikumva hari abandi Imana ihaye ubuzima. Yo! Haleluya. Bari tugirire neza. Hari n'abandi zatakaye, hari n'abandi batazi iyo zibitse. Je nahamenye. Vuga ngo nahamenye. Amen. Vuga nahamenye. Amen. Tera haleluya.
Amen. uyu munsi turazafungurura ibyugaye akazi kawe bugaranye turafungurura imirimo yawe turawugurura inyenyeri yabuganye turayugurura ubuzima bwawe bwawe turabwugurura abana b'Imana tera haleluya shobora utere haleluya